Kufa nawe uyawuze ufe. Kufa ndini unetyala. Wabanjwa mhla wathatha imiphefumlo engenatyala. Wakuthothoza imihla nkolonkoloza kwezimnyama izisele zaseHadesi. Kude sikubeke kwelokulibala. Kufa ndini ulisela elahlalela ukuba izakhono zabantwana babantu abaze ngobuso ezweni. Mphochutywe walahlwa ungenakunukwa nayihagu. Mhlomnyama onentsila okwelifu elimnyama elingqindilili. Umphefumlo wam udandathekile yile ntshukumo yeligongqongqo lingunokufa. Umoya wam waphukile kuxuxuzela amathumbu sesi sihelegu. Kuxwebile ilanga litshona emini sesisenzeko. Kuphatshe nasentlango sesisimbonono. Yinina mdali ukunga uzifulathela iintsizi zethu. Yinina kunga kude kweli lixa lembandezelo. Lakukhala ixilongo sakubhonga emswaneni. Yakunxuba imimoya, yakuma imijelo yamanzi. Wosihlangabeza ngezwi lakho lentuthuzelo. Hamba kakuhle Thole leduna. Hamba kakuhle mfo wakwaThixo. Hamba kakuhle ngoba isitya esihle asityeli. Sakubonana kwelizayo.